Amasapen in, hitabanga nilhah apha eipeuva, Pa Pathen thangvah in ipeuvin. Tuni lha, bu na ne tauvam? Na va nauvam? Ile, khatvei nilhah pha sa ma te o. Nilhah pha? Aphai. Ogin dan chu ngai le, na vau hin ante na. Tahsa i va diu, lhagao va jong tun lha i va got diu hi o. Ipi hile, tuni i kimanchahna diu program chomcha simlhahna kahin nei ding ahi. Local Mission Activity at Serenity Rehab and Care Center, sponsored by Mission and Evangelism Department, PCHS Bijal. Date 23 October 2025. Time 6 PM. Conductor Pa Simon Ginlenthang. Phat pattaona Nu Moite. Welcome speech hi hung um pon tin, hiche khel chun keynote address hung hi intin, hiche eiseipeh ding chu Pa Ngamkhosei, Vice Chairman MED. Vahchoila khat na ngai hitiuvin, Pa Vanlalthana a kona. Hiche jou chule thupi seina hung um intin, tuni lha thupi eiseipeh diu hile, Pa M Thongnunthang, Secretary MED hung hi intin, thupi kichai chai le, gift and presentation hung hi intin, hiche chu Pa L Hengolal, Finance Secretary in ahin lah ding intin, hijou phat chule inmate so taopehna hi Upa Sopal, Chairman MED in lah ding, vote of thanks hi Director SCRC hung hi intin, hiche hung kichai phat le, vahchoila khat ina ngai kit diu, nungah Ngaineineng a kona. Hiche vahchoila kisah chai phat le chun, phat chai le chadon taona refreshment a ding lhandohna a, Pa Seilijon MED member in ahin nei ding ahi. Chu tun lha kimanchahna diu chomcha kahin simlhah ding ahi intin, tuni ipi le, thangvah taona i kou masang uvin Bible mun theng khat in kahin sim nge. Thuhilpa bung 12 chang 1. Nikho phalou ho hung lhun masang, nangin jong hichenga hin lunglhaina kanei poi, tia naseina ding kum le lha ahung nai masang, nakhangdong laijin nasempa geldoh jingin. Pathen in thutheng. Pau Pathen, tujan phat pha phat hoi neipe in, Pakai, hilai muna kikhom thei a ka um jiuvin namin kahin thangvah ahi. Pathen umpina le panpina kabona, hiche laiya um jouse in phatthei kachan theina diuvin, napanpina thumin Pakai Jesu minin kathum e. Amen. Kipa umin, thangvah bana cheu tiuvin, keynote address sei dingin Pa Ngamkhosei, Vice Chairman MED kahin kou ngal e. Pakai aphai. Phat jousen. Kipa ume. Pathen lungsetna ichang un. Tuni lha hin ahung kikhom naote chate ho ivetna hile, ilut til uva sang chun kaginchat sangin lhagao lam in koi nasatah a nana kitilkhou u ahi ti hi mu thei in aumin, kipa umin, nangho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Ahung ho hi hilai a um hon, nimelhet kha um a. Kimelhet tu hi um be lou ding dan ahi na. Kipa ume. Ipi hile, kei hi tuni kahung lonau keynote address, ipi jeh a hilai muna hi kahung u ham ti hi phat chomcha kahin sei ding ahin. Ti phat chomcha kaman masang hin Pathen lekhabu theng mun khat, keynote address sei ding jong lang kahin simlhah nom in. Kamin hi ahat hih in, Bible chang hi lungset in sei jing katin. Hebrai bung 12, chang 11 chu ivet a hile, gimbolna jouse hi apet le lungnopna ahipoi, lhasetnan akigel bou e. Amavang khonung teng le hitia gimbol ho ding chun aga lungmon umtah chonphat asuh ji. Athu Pathen in ibonchauva din phatthei boh piu hen. Amen. Tuni lha kahung kalsong lonau hi ahile, Bijang ECA Mission Department in gam chom chom a hin missionary ijat ham khat akisoldoh in, gam chom chom a missionary akisoldoh jing lai hin, lamkai hon lunggel ngaitona akinei na hile, gamdang mundanga missionary tamtah isol uva, lhagao mangthah ding tamtah ihol lai u hin, igamsung uva kive na hi ahile, igamsung uva hin, mundanga sanga toh ding igamsung uva hin nasatah in aumtai ti hi kichen tah a, akimu phat hin lamkai ho akihou khomin. Hijeh chun thulhuhna Annual Assembly a chun, ahithei le tukum sung hin, rehab mun hoilai hijongle, lhagao lama hahsat genthei boina nei ho vilna program hi khatvei beh kimang hen ti chu thulhuhna akisemin. Hiche thulhuhna hung kisem chu lamkai hon taona toh thu in, phat tinin kumbul a kona taona toh kithu a hung kikalsong jing lai in, lamkai hon amun le aphat ho hi akikhol len ahi ahile, hiche lai Tuibong Seniority Care Rehab mun hi vil dingin Pathen a konin hetsahna aumin. Hijeh chun tuni hin boina imacha umlou helin, hiche lai mun nangho kom hi kahin vil thei tauve ti hi, nangho kom kahin vil nau hi, keynote address. Ajeh chu lhagao lam hinkho a mun dang dang iboipi sanga igamsunga boipi ding tamtah aume ti hi, hetna toh kilhona hiche lai mun hi kahung vil u ahi. I Bible sim uva chun, gimbolna jouse hi apet le lungnopna ahipoi. Lhasetnan akigel bou e. Tunia laiya um chate ho jouse hi vet ahile, hiche laiya na um hi, gimbolna nasatah, insung nu le pa a kon, ahilouleh insung mite a kona, kacha kanao hi tile ahinkho hung kisempha thei ding ham, tia sum le pai hahsa tahtah in holna ho chu, hiche laiya hi nangho hin gimtah a nathu ahi. Hiche gimbolna hi, nangho in gimbolna hi nathu lou uleh, khonung tengle nangho dinga hi vangphatna nachan theilou diu ahi. Hijeh in gimbolna jouse hi apet le lungnopna hilou ahi. Lhasetna igel kom um tin, kanu kapan eingailut lou ham hiche lai muna eikoi, nati maithei ahi. Ahinla laiya gimbol a naumnau pa hi, khonung le aga chonphat, lungmon umtah ahin soh ding ahi. Kitah tah a naum ngenge ahile, hiche lai muna kona napotdoh teng ahile, insunga nanu le napa dingin kipana hintin, na insung nasopi u le nao ding kipana hintin, nangma hinkho a dinga Pathen toh nakijopmatna, Pathen a dinga hinkho namanna ding ahi, tua gimbol a naumna ahi ti hi phat chomcha kahin seinom ahi. Kei jong hi kave jin ahile, hiche lai um ho hi kei jong hi, drugs khet chu hijongle, kaneo a pat telen kum 1971 a pat a ju don kahi. Kei jong hi ju a vei ni thi khel kahi. Ju ngol hi hah mama ahi. Ken jong kangol a hi lha ni sung hi jan le mu theilou kahi. Na hinkho hahsat ding dan ho kahe thou in ken jong. Hijeh in, chate naote ho jong, keynote address sei hijong lang, phat chomcha khat kahin tilkou nomna hi, hiche laiya naum bolnau hi hah mama nante. Thil khat idei, mabana lekha sim lam hen lang, ipi lang lang sepai pan ding hijongle mihem kigimbol masat lou hin, imacha lolhinna chang neilou ahi. Hijeh in tuni lha hiche laiya chate naote ho hin nakigimbolnau hi lhadana nahiuvin, nakigimbolnau hi khonung tengle insung kipana ding, ahilouleh hou khosung kipana ding, houbung sunga lhagao lam hinkho a halna hung soh thei nahi ti hi, keynote address kasei tagoma tilkouna phat chomcha kahin man chu ahi, nabonchauvin Pathen in phattheina boh tahen, kakipah e. Kipa umin keynote address eiseipeh u Pu Pangan Khosen chunga kipa thu iga phong uvin, tuhin special number lasa dingin, vahchoi lasa dingin Pa Vanlalthana, aman aphat hung kilah tah kipa umin te. Nilhah pha. Nilhah pha ipi uva Pa Pathen thangvahna piu tin. Ken kan sah ding hi, hile, sap la kan sah ding hin, No Longer Slave akitin. Mihem ho hin kichatna ding tamtah inei uvin. Ithilbol, aphalou ho a pat a kichatna tamtah inei uvin, chisal a chu tan talou ding, Pathen cha ihiuve, ti. Hiche thu manga chu la khat sah te he. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a free slave. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Your love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave of fear. I am a child of God. I'm no longer a slave of fear. I am a child of God. I'm no longer God. I am a child of God. Yes, I am. I am a child of God. Loupina jouse Pathen chan tahen, ka kipah e. Amaho bana che pai tiuvin, thupi a ilut diu tan, tuni lha thupi a iseipeh diu hile, Pa M Thongminthang, Secretary MED, ama Pathen phattheibohna chang pumin aphat mun hin kilo din ikouve. Kipa umin. Tuni lha program hi Mission and Evangelism Department, Bijang ECA hon kum Assembly a chun gamsung uva local mission natoh ding khat ti chu kan ngaito uvin ahile. Hia chu akum kibol khalou ahi jeh chun iti pat diham pi diham hi apatna ahi jeh chun keiho jong kaboi lah lah uvin. Hia chun, mun tampi um ta jongle keiho tohgon ti diham, keiho budget in ajo kham ding chu hilai a Serenity Care and Rehabilitation mun hi ahung hi tah jeh in, khatvei chu kei toh finance pa kahung in, hilai a mopo ho kahung kimupi na ahile, henge tin phatsahna ti diham welcome eibol uvin, hiva kona chu program hoitah chu hung kigong a, tunia hi atah in sung ahin, Pathen in phat pha eipeh uvin, keiho jong damna eipeh uvin, no hilai a hung cheng ho jong, hia chu tuni phat iman khom thei jeh uvin, kipah uvin, amasan Pathen ithangvah uvin ahi. Keiho hung team ho hi, koi koi ham tin joh a sei banga het lou diu ahi jeh chun, keiho hung team ho hi, khatvei lungset tah in dingdoh peh uvo. Ahung kon gam sese, lungset tah in khatvei. Ichang sese hi tunia hung doh thei kahi uve. Amen. Amen. Chulai a staff sese lungset tah in dingdoh peh kit uvo. Introduction tabang khat bol hiu te. Hilai muna staff um sese. No, kipa me khat beh peh kit u te. Hilai banin, hilai a inmate um cheng sese lungset tah in dingdoh peh kit uvo. Oh. Kipa me. Hia chu tunia hin, keiho kahung u hi, akoi chom jong kipoi in, ipao, eimi ngan ngan nahiuvin. Eipao helou na um uva? Umlou pi na. Eipao ngan ngan nahiuvin, i Bible u jong kibang, i labu jong kibang. Hia chu phat chomcha khat, ikiman khom ding u hi hung kidei ahin. Hichun, tuni nilhah a, hung kimanchahna diu ti ham topic ahilou le, sei dinga kahung kigotna chu hile, Pathen mi ngailutna ti hi, hi topic hi mangcha utin, point thum le li themkhat chomtah in sim hiu tin. Hiche kikah hi Bible chang reference khat le ni kahin sei ding ahin. Hiche chu inmate langa kipat a, aphongdoh ganga ahin simdoh masa penpen ti khat ibol diu ahi. Hia chu participate ibol diu na. Hiche chu ahin, ani kigong uvin lang. Kipa umin, U Thanglun hi masanga phai langa chun, ani kimu jat jat uvin, itiham na, mun khat le ni a jong chun, kani kipol khom kha honin, hichun, kei hi Lamka lang hi kahung 2016 in chun hung doh tan, kanatohna phai hi jong le tai kile le le kahin. Hichun ahile hilai muna hin tua, Lalpu hi kei dinga naote ho hung hi kit uvin. Hichun ama status ho pia akimanchah ho chu kamu juiyin. Hichun kipapi umin, igamsung u hi tu gal in nei jou uva pan ahin, ihetsa ma uva na kichange gam tan, hiva hi Pathen natoh dan ahilou ahile, Pathen thusei dan ahilou ahile, mission natoh dan ti ho jong hi, kikhel jep, situation dungjuiya hung ngai tan, hichun tuni nilhah in, Pathen mi ngailutna kiti hi, topic mangcha in Bible text hi amasapen a isimdoh diu ihetsa sau hijongle, Bible Sunday School class a ini jaosang ngan u piu ihi diu ahin. Hichun John 3:16, John sut Kipana Thupha, bung 3, chang 16, 17 hi, hiva pan sau tin keiman hiche first pa hi hin sim inge kati. John bung 3 chang 16. Page number 115, eipao a ho. Hiva hin, ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkimlou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. 17, ajeh chu Pathen in chapa chu vannoi themmo chansah dinga hilouvin, vannoi mite ama vanga huhhinga aum theina ding uva, vannoi ja ahin sol joh ahibouve. Taona mang hiu te. Loupina le jangaina dimset hingjing vana ka Pau Pathen, Pakai, nalungsetna kidang tah kachangun, kale nao leiset boina le hahsatna, gal le tol, keimaho nam tah in jong kanei uvin, ache le jing hiche ho lah in Pakai, nam hahsatna dinmun tah kaum lai uva Pakai, kagamsung uva hin tolou ding tamtah ho genthei hahsatna katoh jing lai uva Pakai, hiche lai muna Serenity Care and Rehabilitation Center muna Pakai, tuni hin Bijang ECA houbung a Pakai Mission and Evangelism Department te hon local mission activity tia kahung sei ho pa tuni hin aphat le amun tah a neihin puilhung tah jeh uvin kakipah uvin, namin theng kathangvah ahi. Tuni la phat chomcha kahung kimanchah nadiu Pakai, kei a ima aumpon ahi. Asohmi chonse pen, hatlou pen kahin Pakai, hiva naote ho, chate ho lah a Pakai, thu khat le ni kahin sim nadiu uva, kahin sei nadiu uva, nangma mi ngailutna hi Pakai, khat le ni chang khat pen kahet thei uva Pakai, hia chu nangma lam nai pen a kanei theina diuvin kaphat chomcha kapo hi, nangma khut a hin kipe in, kivopsah in. Pakai u Jesu Christa min in kathum ahi. Amen. Isei ma bang uvin, tuni isei ding u chu Pathen mi ngailutna ti ahi. Pathen mi ngailutna hi a topic hi avasa vasa ahin. Tua Bible isimdoh u jong chu Sunday school ham ahilou a, atamjo hi igamsung uva hi Christianity jong kum 100 val hin man u ahitan, eini jah jing sau ahin. Ahivangin chun tuni hin Pathen mi ngailutna hi hoitah a hethem hon ipi ti hinkho aman ham, Pathen mi ngailutna hi hoitah a het ding ahile ipi ti hinkho kimang ham ti hi chomcha khat het diuvin kadei. Hiche ho lah hin tua injo kichai teng le ningchan jong la in sahpi nauvin tin kan request u. Pathen mi ngailutna kiti hymn khat aumin. Hiche hi koiyin ana sem ham ati ahile, First World War khang lai in chun Frederick M. Lehman kiti pa hin ahin jih ahi. Ahile aman Pathen mi ngailutna hi, hiche hymn hi English pao a The Love of God akiti uvin. Hiche hi hoilai mun a pat a khat ham ti ahile ama hin achanu toh hin la ajih lhonin. Hiche khang a chun Jews te ti ho hi Germany gam a hin asugenthei uvin ahile, asylum ti chu tua jail tabang a akoi u ahin. Hichea hin Jews te ho hin Pakai Jesu khang lai pia hin amaho hin temple atiuvin, Pathen ahou thei tapouvin, synagogue ati ho, rabbi ati ho koma hin Pathen thu eini kihil uvin. Hichea hin rabbi ho hin amaho taona man teng ule thuchang hi eini jih u hin, hiche khu abaihat jiu ahin. Hichea thuchang khat pa hi, amaho Jews te ho hin chapang ahung pen lhah le amaho akisim dan u khu eiho toh kibang lou hin. Anu oi sunga ama kipat a jong hi music abolsah uva. Child psychology, brain development hi anu oi sunga pat a hi apat u ahitai. Eiho kitilkhouna toh vang chu kikhe mama ahin. Hia chun amaho hin tia chun bol uva, amaho hin chapang hi ahung neo a kipat a hi Pathen thu a khoukhah uva ahin. Hiche rabbi hon ahin nau ahin. Hichea taona manna a Jews te point khat a pat a hung kiladoh ahi ati. Hichea hin ama hin Pathen mi ngailutna hi, chutabanga hahsat genthei atoh laitah chun Pathen in la sem ho hi hinkho nomtah a um ho hin la sem le phau lou ahi. Hia chun la sem them kiti ho hi ipi ham tile, hinkho hahsatah a ahin to uva, thu a jong seidoh theilou leu, hinkho ahin to teng uva ahile, hiche chu lachang hung hi teng le, hiche chu min angai, mi lungsunga tohkha ahi. Hivang hiche pa jong hin la ahin jih na, Pathen mi ngailutna ahin jih teng le, ihon tua verse 1 and 2 khu ajih chai. Abana hi blank hita chu. Hiche khang laiya chu la isem a tua ihon houbung la isah jouse ve leu chun verse ni hi umlou ding chu. Verse thum hi teitei chu. Ipi jeh ham iti ahile, Hiche phat lai tulai kisan a jong la hi isem ding ahile, mi hi incomplete, alhing poi atiu chu. Thum alhin teitei ngai. Thum alhin na chu ipi ham tile eihon Trinity tiu, Apa, Acha, Lhagao Theng, hichu vetsahna a na. Thum beh lhin teitei ngai. Athumna ding pa hi la hi akitoh in amu jou tapouve ti chu. Hiti chun ahile German ho concentration camp ti chu amaho asylum a, hiva umnauva mi athana mun u ti ding, agentheina mun u, abang a ahin ti chu. Tua eiho umna mun hi thihpeh ngen ahitan, bang a thil jih hi permanent marker ahilou le mu um tan. Abang a hin thuchang hi kijih le ti chu na. Hiche thuchang chu ahin la a, ahin mudoh a kon in chu third stanza hi ahin bol le ti chu. Hiche chun ipi asei em ti ahile, a first stanza chun in jo le nungah nun in sap diu hin. Pathen mi ngailutna hi itobanga sang hitam ti ahile, vanchung sangpen ati chu. Na, highest star ti chu. Vanchung a sangpen hu star, ahsi ho umna iti u chu le na. Hiche lai chu apha in. Anoinung pen lowest ati chu. Anoinung pen leichunga dinga lowest hell chu Bible a ivet hell ati chu. Na, hilai chan chu Pathen mi ngailutna chu aum e ati chu. And it cannot be measured ati chu. Feet a te ding ahilou le, lam a te ding jongle kipha jou ponte ati chu. One of the most beautiful hymn pen ti chu kijih ati chu. Hiche va chun a last na a chun ipi ham ti ahile, Pathen mi ngailutna ahin describe a chun, a last pa hin, tua hiche bang a kijih khat kiti pa hiche van lah le pa chun ipi ham asei, ipi ham tile, could we with ink ati chu. Pathen mi ngailutna pa hi jih ding kiti tahen lang hile, vannoiya tua eiho hin twipi ocean iti u jouse khu pen twi hihen lang ti chu. Na, vannoiya tua ocean twipi jouse hi pen twi hitahen lang. Vannoiya leiset mihem jouse ajih ding hitahen lang. Vannoiya thingphung jouse hi a masanga chu tua pen iman u chu amahon achamul tabanga hi ajih u chu. Na, hiche ho chu stick ho chu hitahen lang ati chu. Na, ahile vanthamjol hi scroll ti chu. Eihon tua notebook inei tau chu. Masanga chu Pathen Bible ho kiti scroll a hi kijih hi u chu. Na, vanthamjol jouse hi hiche ajihna ding lekhabu chu hitale ati chu. Atekah hoi dan chu. Pathen mi ngailutna chu jih ding kiti tale would drain the ocean dry ati chu. Pen twi, samudra twi jouse kang intin, vanthamjol a, lekhajol, vanthamjol jouse lekhajol, could not contain ati chu. Kat jou ponte ati chu. Pathen mi ngailutna sang dan chu. Ahechen mama hin na, hiche la hin jole ingai u hin. Hia chun harmonize achanun ahin bol in, hichu Mistress W W Mays akiti. Tuchan geiya Billy Graham crusade abolna ahilou le a team ho, tua jong eiho hima jong um ahi. Ikisa ji. Hiche la khu Pathen mi ngailutna san dan pa chu. Sei. Hichun tunin, ngailutna hi Pathen hina. Ama nature, character ahi ti first pen isei. Eiho, iphat jiu, pi jiu a chu hilou hin, Pathen ngailutna hi Pathen a ahin umsa ahi. Vele chun semtil a kipat a Adam le Eve Pathen in ahin sem a chu. Ama main purpose chu ipi ham, Adam le Eve chu Eden hon a chu to have fellowship ti chu Pathen toh kiloikhom dinga chu Pathen in adeisah asem ahi ati chu. Ahivangin chonset ahung phat in chun Pathen in ano. Pathen mihina hi hoitah a het diu ahi. Aman asemsa mihem hoi angai a angailut ahi. Ipi ham tile mihem ahin sem dinga khun let us ati chu. Achangseh tilou chu na. Let us ti chu mihem ahin sem dinga hin make man in our own image ati chu. Mihem ho hi eima lim le mel pun sem tau hite ti chu. Adang ho khu veleu chun Pathen in semtil bu a thil ahin sem a khu, hia chu let there be ti ve to. Va um hen ati le um jeng chu thu a. But mihem ahin sem dinga khun let us ati chu koi toh akihou hita dem na, gel to. Apa toh phatea kihou a. Mihem chu ipi ham alim le amel a. Tua nang le kei jong hi Pathen in ipi sem alim mel pua isem u hi ti hetna. Hiche chu phatecha in het ding uva ahile Pathen hina pa hi ipi ham, tunia iseidoh first a itahlang nom pen u Pathen hina hi ipi ham, a nature hina hi ngailutna hi. Ngailutna dimset a Pathen in isem u ahin. Hiche uva hin, hiche ngailutna pa chu Adam, ahile John, First John bung 4 chang 8 hi amu masa penpen in hin sim uvo. First John bung 4 chang 8. First John bung 4 chang 8. Ngailutna neilou chun Pathen ahetlou ahi. Ijeh inem itile Pathen chu ngailut ahi. Pathen loupina chang tahen. Ajeh chu, na, Pathen chu ngailut ahi ti chu na. Hia chu first nature of Pathen ihet na diu Pathen hi ngailut ahi. Hia chu ama ngailutna chu asan dan chu na, ahin. Hia chun Pathen chu ngailut ahin. Jesu Christa jong chu ngailut ahi. Angailut behseh jeh a chu tua in John bung 3 chang 10 a chun ipi ham. Pathen in hibanga vannoi angailut ati. Leng inchunga, achunga Pathen laltouna toh toukhom pa chun hilai mun chu ahin dalha a, mite huhdoh dinga hung ahi ati chu. Na. Hia chu, ipi ham itile Pathen ahungna mission purpose chu mihem ho, avahthai ho huhdoh dinga hung ahi. Ahile, Satan hin ipi abol tam ti ahile hin, Pathen in, tua gotna ahilou le eihon damun nei ding iti pau hi, Pathen in amite, ama lim le mel a um ho, chena dinga asem hilou pi chu o. Bible phaten isim ahile, hiche lai mun khu ipi ham itile Pathen in, ama thu ngailou ho, angels ti ve tau na, Lucifer iti u kha Pathen nopna ahilou le tunia Pathen lhacha ho ahilou ahile, pastor ho, evangelist ho, vangam thu seisei jeng ho, piu chu, koima aga mu kha umlou lai chu. Ahivang Lucifer kiti pa hi, vangam anop dan chu ama einom hi chu. Hiche chu tua Lucifer toh eiho ikikhet nau chu ipi ham ti ahile, Lucifer hi vangam a pat a hung kinolha hita a, ama hi itobang in kisih hen lang kap in pengpeng jongle, ama dinga vangam kot kihong talou hi chu. Ahivanga mihemte dinga chu, ama lim le mel a kisem mihemte dinga chu, vangam kot na kisih a nahile kihong thei nalai chu. Hiche ihet diu ahi. Hia chu Pathen in ama le lim le mel a semte ho hi, hiche Lucifer ahilou le Satan hin damun meidil a chu achanga ache nom lou jeh a chu ama mi campaign abol hi chu. Hia chu khangthai jat ho, drugs hita ta, khamna thei hita ta, chiva puilut a, hitia hi amalsah hi chu. John bung 10 chang 10, lungset tah in sim uvo. Ipi jeh a hi Satan leiset a um ham? John bung 10 chang 10, John sut Kipana Thupha bung 10 chang 10. John bung 10 chang 10. Gucha chu agu ding le athat dinga chule asumang dinga bou hung ahi. Keima vang amahon hinna anei be chehna diuva hung kahi. Ti lou kin sung cha. Ma kibol. Is it? Gucha ati chu ana. Gucha chu ipi ti ham, the devils come to destroy ati chu. Gucha kiti chu Satan aseina ahi chu. Amaho chu sumang dinga hung ahi ati chu. Ahivang Pakai Jesu ahivanga Pakai Jesu amahon hinna anei diu ti chu. Tunia gucha ti chu Satan tina ahi. Hichu chu ama tua ve leu chun, ahilou le, ama chun thil ho chu sumang ding bou ahi. Hia chu khangthah khangdong hinkho ho sumang na ding thil tampi tua hi hung um ahitan, gam leiset uva hi. Hiche chua chu chonset ipi ham, twipi a lhum mang tanga thi ding tobanga hi tampi, hiche chu Satan in hiche chu amanchah ahi. Satan ama chun gucha chu asumang dinga hung kin amaho hinna aneina ding ti chu Pakai Jesu kitepna ahi. Anina point nina a chun, ngailut jeh a Jesu Christa hung ahi, ti ahi. Anina point sei taute na. Ngailutna chu jeh a chu Jesu Christa hung ahi. Hia chun Pakai Jesu Christa, John sut Kipana Thupha bung 8 lam chu ve leu chun, ipi asei ham ti, ajon pat tah a kiman nu ti thusim khat um ve ta. Na, ajon pat tah a hi an mat uva numei khat an pohdoh tau chu. Pakai Jesu aman public ministry an pan a chu. Ahile amahon asei tau chu, Pakai, hiche nu hi ajon pat tah a kiman ahi. Ahivanga khu mihem chu achang bou a jon thei lou chu, pasal pa kisei lou, numei nu bou kisei chu na. A question tampi um in, hichu Bible in a mention tapon na. Ahile hichea Pathen in atahlang nom chu ipi ham, hiche isei nom u ahin. Pathen in ajon pat tah a kiman nu khat a chun, Mosi danbu dungjuia chu ama chu ipi ham ti songa selih ding ta chu. Selih ding ta chu na. Hia chu ahile, dan dungjuia amit vet khat um intin, ahivang Pakai Jesun chun dan dungjuia avet lou pi chu. Aman avet chu ipi ham ti, ngailutna mit a avet chu, kikhet dan chu. Ngailutna mit a avet a, abungin thil ajih ding a khut ati chu Bible. Ipi chan ajih ham jong chu Bible a kisei kit talou pi chu. Na, ahile ahung dahdoh na hi ahile aman asei chu. Nangho lah a, khat penpen, achonse lou penpen, sung in set masa uvin ati le, akinunghei uvin koimacha um tapoi chu. Na, ahile, hiche kikah chun, aman khatnu koma, min themmona chan talou ham, ti le, chan tapouve, ti le, hia chu aman ken jong kachan chonse kit tai, atin chu. Ahile hichea chu ngailutna mit a Pathen in avet tah jeh a chu khatnu chu chonse le henlang ipi ta jongle ngailutna mit a avet jeh a chu Pathen in avet dan hung jam chu. Tua jong eiho jong dan dungjuia kiti uva ahile koimacha chu kisuhcha lou ding chu. Na, hia chu ngailutna mit a vet le ding. Hia chu tunin kigel leu hen, kachonse behseh tai, ahilou ahile, Pathen in jong eingaidam taponte, eingaidam jou taponte tia kigel se tah, hilah uva um mai thei te ti uva ahile. Hiche chu Pathen kamchang hilou, Satan kamchang ahi tia nahet ding chu. Ipi ham itile John bung 10 chang 10 a kisei pa chu geldoh leu chun, ama chu athat ding, asumang dinga hung ahi ti pa chun. Eden hon a jong chu vel chu Evi koma hiche apple theiga naneh le namit hah ding ati chu. Na. Hia chu Satan hin ahi tabang khat hi twist abol chu. Twist abol in, hia chu ipi ham iti teng ahile, Proverb bung 14 chang 12. Akiman pen, amu pen pen in sim vo, Proverb bung 14 chang 12. Proverb bung 14 chang 12. Proverb bung 14 chang 12. Mihem khat din lampi khat chu lamdih bangin akimun, ahivangin hiche lampi chu atopna thina ahi ji. Amen. Achu Proverb ma khoi tan ma kibol ta. Pathen thun Proverb na sei chu. Mihem khat dingin lampi khat chu adih bangin aume ti chu. There is a way that seems right ati chu. Adih bangin, hichu Satan natohna hi chu. Thil chu adih banga musa. Ahivang achaina chu ipi ham? Thina. Hiche chu ahi. Hia chu Pathen in tunia hi, eiho koma hi, Jesu Christa amatah jong hi, ngailutna a pumset a hunga, hia chu ahile Pathen chu eiho hi ngaidam lal ding imacha anei pon, hia chu Pathen in, hiche ho kachonse behseh tai ahilou le, hiche ho Pathen eingaidam jou taponte tia kigelna ho hi Satan ochang ahin, ajeh chu ngailutna hi Pathen hina ahin, Jesu Christa leiset chunga ahung hi, eiho chonset jouse kigong khom jongle Pathen in eingailut nau hi len jo ahi. Ahile, Pathen mi ngailutna chu chubanga len tah le eiho chu ichonset jom diu ham? Hilou ahi. Pathen mi ngailutna chu ihet teng uva ahile, ihinkho kikhel ding ahi. Na, athumna a chu ngailutna hin hinkho akikhelsah e. Ngailutna hin hinkho akikhelsah e. Hiche na dinga chun chapa vahmangpa thusim. Chapa vahmangpa thusim hi ajakha khan khat in tung uvo in match. Jakha soh kei u chu na. Chapa vahmangpa thusim hi Luke bung 15 chang 11 a pat 32 chan a um ve ta. Hiche va hin, hichun ipi seinom le chapa vahmangpa in athusim chu seida tau hitin. Hiva pat a ilah nom pen u chu ipi ham itile, Pathen mi ngailutna avetsah nom ahi ti chu. Na, Pathen in ama character thulem a ahilna a chun, chapa vahmangpa toh te, chapa vahmangpa chu apa koma hung kinungle ti chu. Tua i society uva vele chun, chapa vahmang meimei hilou. Ipi ham, pate vahmang jong dimset, nute vahmang jong dimset chu. Ahivanga tunia i Bible u hi chapa vahmang ti uva, eiho tuni hin chapa vahmangpa chun, tunin atamjo hi, ipi ham, jinei nailou nahi diu ahi. Na, hiche chapa vahmangpa thusim khu phatah in isim leu chun, achonsetna bang kilethuh ding le apa, Pathen, ipi ham, apa in apehdoh pi ho jouse asuhmangthai jonga ahung kile a kon. Hiche chu asimpeh lou pi chu Pathen in angailutna pa khu, akhu jou dan pa khu. Hiche khu imu uvin. Hia chu Pathen in ahung kilung, ahung kisih a, ahung kile jou ding pa chu anga dan pa chu imusah uvin na. Hia chun tuni hin Pathen in, eiho jong, ithemmo nau hi hol lele a, ahilou le, ve lele a, hiche va suhgoi ding tile hin, koima kisuhcha lou ding ahi. Ahivang Pathen mi ngailutna pa chun, Pathen chu ngailut ahi jeh a chu hiche ho jouse chu ahitan. Hichun tuni hin, nangho jong, ipi ham tia kanu kapa, ahilou ahile, i town sung u hi ve leu hen. Gihna ding mun hetalouva, voujang natna atama tam um ahitai. Hiche ho lah a nangho naboipi ding uva, hilai a na care ding, na vettup ding u, second chance mu thei nahiuvin, hampha nakisah ding u. Hiche sunga hi taona ahilou, kisihna puma reform kiti chu kithahsemna ding lunggel pa hi. Eima mihem a will power jong bol ngai ahi. Hijeh chun sapten, "Wherever there is a will, there is a way," ati pau. Na, ha bol a kibol diu. Chua kona, chua kona, hiche sunga hi kaphat ding. Eima hina kiuna Pathen bot puma, Jacob in Pathen abot a, ahinkho kikhel a, amin akikhel ni banga chu, hilai camp sunga na um sung uva, na vekol ho ahilouleh pi hon, nanu napa ten sum le pai asen ho pi ho hi, Mosi a mansah ahilou a, panthah lah a kit na, hichea kona kisemthahna mun. Jacob in Peniel muna Pathen abotna, akhel go bang leuva khat a, phatthei neibol louna kalha lou ding nahi tia determination alah chu, hiche banga chu nalah uva nahile, nangho jong naphatchompi diu, hichea na guide ding u, Pathen thu a na guide ding u jong achung a um in, kipa um in, nakimanchah dan u kavet ahile, lhomcha nahi vang uvin, hijeh chun mihem eima hina a kipha jou lou hi, Pathen khut a pi hi. Ihinkho i surrender ding ahile Pathen in ei dinga lampi agot ahi. Hijeh chun Pathen ngailutna phatecha hechen ho vang chun ahinkho akikhel uvin ahi. Paul iti pau, New Testament tampi hin jih pa jong khu ve leu chun, Christian ho sugenthei a ini pang hi bou chu, Stephen that a ini pang hi bou chu. Ahivang Stephen in athi a kona chu Pakai Jesu chun cross a chu ipi asei em tile, amaho, chonset ahet lou hi ngaidam in ti chu. Stephen taona khu ve leu chun, Pa, amaho chonsetna in simpeh hih in ahet lou hi. Degree san dan khu. Hichea konin chun ahung penthahna hin ama hinkho kikhel le ahi. Ahung kikhel phat in achena thepna ahilou ahile Pathen thu nasei ahi. Phat tampi nasuhmang ho, kum phalai nasuhmang cheng chu, "I will restore," ti chu kanung peh kit ding ahi. Hijeh chun i Pathen i houpau hi, Pathen hingjing ahin, Hebrai langa chun ve leu chun, jan hi tuni, yesterday, today, Pathen chu abang ahi jing e ti chu. Bible a isim Pathen chu tua jong eiho lah a um nalai ahin. Hichun Bible a vekit leu hen, i Pakai u i houpau hi, ipi ham, kelngoi 100 um lah a chu, 99 chu adalhah a vahmang khat pa hol Pathen chu ahi. I Pathen pau hi, ami lungset asan dan na chu, kelngoi 99 apha ho chu, inao ho chu, adalhah a, avahmang khat pa bou chu ahol a, hichea amudoh teng le akipah ahi ti chu. Na, hichun ipi vetsah tile eiho jong ivahmang nau. Phat khat a chu, neini pengthah mai thei u. Crusade a neini jao mai so, camp a neini kipah. Ahivang nungchon hinkho neini man kit uva. Ahilou le loi le pai phalou ham, ahilou le nehlou chahlou pi ho, ikhat na ho pi ho tampi. Satan muthimna toh neini kipah. Ahivang i Pakai u Jesu Christa ama chu 99 boipi hilou, amang khat boipi ahi. Hiche amang pa chu Pathen in tunin nang le kei ikouna. Abana ihet kit diu chu Pathen hi, God is a God of second chance. Pathen hin chin angailutna asan dan dan chu ipi ham tile, Pathen hin mi ho hi second chance ape chu. Tua jong nang jong, hilai muna nahung um a, naboipi ding um a, hilai muna nahung um a, navekol ding um a hi Pathen in second chance nape ahi. Hiche second chance hi mansah hih in chu. Hiche namansah lou a, Pathen in hiva kona determination nanei a, phatecha nakipat a hin, life is a series of new beginning. Athah a kipatna dinga chance napeh ahi. Hichun tuni lai nachom pen phaten gel o. Pathen in kei hi hiti dinga eisem. Alim le amel a eisem ahi. Ama loupi phongdohna dinga eisem. Hiche ho Pathen toh kidalsunna thei dinga hiche ho akikangsetna dingin Pathen in hiche ho ding chu idei pouve. Hijeh chun Pathen lim le mel pu sem ihiuvin. Hichun New Testament langa khun sim leu chun, natahsa u hi Pathen houin ahi, ti. Na, eihon thanei nei nei. Hia chu eihon right nei la, hia chu Pakai Jesu chun cross a hung a kikhatpi a chu ipi asei em, "It is finished," ati chu. Akichai tai ti chu. Eiho bol ding toh ding ho jouse chu aman Calvary a, ipi ham, cross le vum danga podoh a. Cross a chun aman ahin sei a, akichai tai ti chu. "It is finished," ti chu. Nang le kei bol ding um talou. Tua eihon ibol ding chu ipi ham, ikisih diu Pathen chu, ihuhhing le lengpa nakisah na. Tuni tah jong Pathen nakisah na nahile. Pakai Jesu in jong asei, "Yesterday, today, forever," ti pa chu. Jan hi tuni Pakai ahi bang. Aman mi huhhingna, Pa chu eihon thaneina nei diu ahi. Hia chun thusim neokhat sei u tin, Nicky Cruz hi, ama hi New York gangster ahin, ama suhset dan dan chu New York a gang eini bolnauva chun ama biography kasim a chun David Wilkerson kiti pa missionary ahilouleh evangelist ahi. Ama hin hiche ho a party bolnauva hi kache a koima che behseh louna mun uva chu Pathen thu kasei ahi. Ahile Nicky Cruz in a black atil na ta aman pau ko. Hiche pa khu black avetsah ahi. Natahsa hi kachan pan pan ding ahi ati le. Pastor pa in ipi asei em, Nicky, katahsa hi tum 100 so jongle chun, ati chu. Tum khat seh chun Nicky, Pathen in, Pakai Jesun nalungset e, ti thu ahin sei ahi, ati chu. Tam seilou beh a chu adalhah. Ajan a khat pa mu thei talou chu Pathen lhagao in na. Chutabanga chonsepa, ama chu Pathen ajamo bol dan dan chu. Houin kisan a jong hi min offering Pathen a toh ho kisan a, akilah uva, ta chu gang ho, ta chu mu chu. Jan seh a hitia chu chonset nailou le, numei alupi lou le, mu thei lou pa ti chu. Chuchan geiya chonsepa chu ahung kisem thah in, Pathen, na Pathen in kachonsetna hi ngaidam jou nadem ti le. Evangelist ko. The blood of Jesus cleanses from all sin. Pakai Jesu Christa thisan in cross a chun abonchan ajou e ati. Hichun eini lhamon in ahile hiche beh chun ama hi Pathen phatechan ahung phun in, he become a missionary to evangelist. Umdan ahi. Hia chun Pathen in ahin len ahin chan. Tunin jong nangho jong phat agei naipoi. Pathen in tua hiche phat napeh, haina hu eipeh laiseh uva chance eipeh u ahi. Khatvei ithi teng uleh chance umlou ahitai. Hia chun Hebrai bung 9 chang 23 a chun, "For it is appointed for man to die," ti chu. Mihem khat dinga chu thi kiti chu tepsa ahi ti chu. Hiche thi a chu kichai hitalou, haneh chu ipi sei em hiche Bible khun le. Aban chu thutanna ni. Thutanna ni khu ikhat teng le ilhing diu. Hiche chu nile Pathen koma. Tunin hiche lai muna nanu napa ahilou ahile, hilai muna staff ho, care ho, najou lhat mai thei, nakilhat mai thei. Ahivangin ni chu Pathen maiya iding diu ahi ti hi igeldoh ahiu tin. Tuni hin phat um laisen Pathen koma kipelut leu hen, Pathen in eiho dinga jong imanchah thei nalai u ahi ti chu iseidoh nom uvin, Pathen in khangdong lai, khangthah ho adei in, Satan in jong adei in, hichea kichutu ahin. Koipa ham thuseipa in thinglhanga thuseina ache le, ipi ham mi ni an ne dinga kichu hon ta chu. Na, ahile hiva chu ama laitah kichu hon ta chu. Ama on on na langin ajou e ti pa da. Tunia jong, Satan jong nangho khangthah khangdong ho dei, Pathen jong dei. Eima ni panpan na lang chun ajou ahi. Hichun tuni hin, Pathen taona mang kit hiu tin, Pathen koma kipe kit hiu tin. Hiche Pathen in second chance eipeh ho. Pathen mi ngailutna chu, eiho chonphat jeh ipi jeh ahipon, ama mi hina chu ngailutna ahi ti geldoh hiu tin, Pathen in hitobanga phat hi eipeh jom jing lou diu ahi. Hiche tobang phat eipeh ho hi geldoh pumin Pathen kom nai hiu tin, hinkho kithah sem uva ahile Pathen in lampi phajo, hoijo tampi koipeh nalai uve ti hi geldoh hiu tin. Hia chu mi hi ikichat sah ahile, kichat man a thil kibol chu sot lou. Hia chu Pathen ngailutna chu hoitah in het teng ahile, mihem hin kiche sot lou ahi. Hia chu nangho jong chapang behseh na um tapouvin. Hia chu Sam chihpa khun, "Oh, taste and see the Lord." Pathen chu itobanga pha hitam, patep uvin. Hia chu naote hon tuni hin, nahinkho uva Pathen chu itobanga pha hitam, patep uvin. Pathen phatah a phatna patep ho chun thil dang toh te lou ahi. Tua ilhalal keiho pi ho jouse toh te te. Pathen in, hia chu eiho dingin plan, purpose ahilou le thilpha tampi eikoipeh uve. Satan chun hiche ho chu alhat a, lhunsah lou teitei ding got uvin. Tunin kihambol u hiu tin, Pathen kom ve hiu tin. Hichun hina thei chen tao hiu tin, na, Pathen koma kipe hiu tin. Hina thei chen tao hiu tin. Achaina chu keiman mang e. Tao hiu tin. Kalbi amuna, nangma kikhel muna, nangma kikhelna hinkho mun, atia anei banga ahi theina dingin katao uvin ahi. Tuni lha phat chomcha kimanna sung uva, Pakai, nathu hin kahung kiseina uva, Na thu hi agilna bang ahin, abang kaseidoh jou pon ahi. Pakai, kei vangin ka thu khat le ni kaseina uva Pakai na thu ho hi nangman mangcha a, naote lungsunga tupi a, muchi pha banga kehdoh a gadoh theina dingin, nangman khat cheh in phatthei neiboh peh tauvin, mihem hi jal a, deisah val a, ngaisah seikhel seivai nei ngaidam uvin tin, chu jouse thangvah thuthu hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Kei phat chan tan. Kipa umin, tua hi presentation part hung hi in, hiche hi Mission Board Finance Secretary pa in ahin lah ding, tuna man phat hung kilah ta kipa umin. Amasapen in, tunin phat pha eipe uva, i Pa Pathen thangvah uvin. Keihon jong bolpeh nom, hiche camp a dinga, hiche center a dinga hi bol thilpha akibol nom in ahinla, lungdei bangin akibol jou pon, khohsa mama in. Ahinla bol thei khamkham tin keihon jong thil neocha cha chu kahin bol khom uvin, kahin bol uvin, hiche hi pehdohna phat hin, hin mang katin. Hiche hi ipehdoh pi diuvin Chairman pa hung hen lang, ama chun, ama hin pehdohna phat hin manpeh uvin tin, aban le chulai center a kona Director pa hung hen lang, ama hin hiche hi thil neocha cha ho hi aman salpeh kipa um inte. Amasapen in, kikhopna ho nanei phat ule, la nasah nauva, la nasah phat ule, naman ding uvin hiche hi houbung la hi ni ahi, aban le Bible ni toh ahi na, hiche hi amasapen tah in hiche hi pehdohna hi ni masang kate. Kipa um in aban le. Aban a hi, chulai mun a um ho, naote ho a dinga hi ipi hi kibolpeh le apha dem ti hi akigel khom jing lai in, chulai mun a um director ho a kona chun thopna khat ahin bolpeh uvin. Chulai mun a um ho, naote hon, hon kaina ho vel anei teng ule, thakhat tah a akivon thei ding u form dan ni khat chu apoimo e, ati jeh uvin, hiche hi T-shirt hi ahung kibol in, hiche hi hin na. Kipon uva imu thei dingin ga bol katin, hiche hi ahin lai hin logo khat jong akikoi in, aban lai a hi sponsored by MNE Bijang ECA Church ti khat akijih in, aban lai hi Serenity Care and Rehabilitation akiti in. Na ding hin ken hiche hi direct pa pi na ni te. Aban le hiche pen hi ahile staff ho a ding hin ken na, hiche hi 10 ahin. Chuti le hiche pen hi le 30 ahin, piece, hiche hi 10 ahin. Lai hi logo khat mama um kit in. Hiche hi ahin, lai hin, anoi a hin staff tina kijih in na, hiche staff ho hon akia ding hin ken hiche hi 10 ahin. Hiche ahin. Kipa. Kipa umin, presentation part hin manpeh u pa Lalhengong lam chunga kipa thu kaphong uvin, tuhin, hiche lai muna um ho, inbet ho, taopehna phat hi ding ahin, hiche phat hin lahpeh ding uvin, Upa Songkolal, Chairman MED, ama phat hin ka. Amasapen in phat pha damna eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Thusei ding kahi pon, taona mang ding kahi ahi. Taona kahin man masangin Bible chang kahin sim to nom, chu na ngai kha to nom ti ve. Bible kilah tah, camp jouse, crusade jouse a, ati a khangdong ho a dinga kiha man pen, kiha sei pen, Bible chang ahin. Thuhilpa bung 11 chang 9. Vo gollhang, na khangdon lai nikhon kipah in. Na khangdon lai hin na lungthim in kitilkhou jing jing in. Na lungin adei lam ma vah le na mit tenin avet nom nom ve jing in. Amavang thil hijat chunga jong hin Pathen in thutanna muna nahin puilut teitei ding ahi ti kihe thim in. Athu simdoh u, athu neipan Pathen in eiboh tauhen. Amen. Hichu a ka simlona pen chu thil dang ahipoi. Mihem jouse chunga hi thutanna um ding ahi ti pa hi. Hiche pa chu ka lah to nom ahi. Abul lang chu i vet nai le, phalna eipe uvin, i mit in avet nom nom vet ding, i che nom nom na che ding, i toh nom nom toh ding, amavang kihen in, nikho khat ni le thutanna um ding ahi, hiche thutanna chu mi jouse chunga lhung ding, hiche kihen in tin thutanna kiti chu, vangam le damun a chena ding thutanna pa chu hung hi dan ahi. Hijeh a chu hiche Bible chang hi kan simdoh ahin tin, speaker pan jong tilkhouna jat chom chom ahin sei tan, ken hin sei tapong kati in, amavang thu poimo, thucheng ni ka ga jep lut nom in. Hiche lai mun hi ga gel leu chun nangho dingin, ipi ham, Rahab ti dan in gel uvin tin, ahilou ipi ham khat dan a nagel diu, in si di atu ham, ahilou le mun kilem nom, ipi ham khat a nagel mai diu ahi. Ahinla thusei pan ahin sei banga, chapa vahmang pa chu athah beh in nagel doh kit uvin lang. Chapa vahmang pa jong chu, a insung mi, a u a nao, anu apa dalha a, hinkho nom manga, anei anga, akeh khat kilah a, hinkho nom tah mang dinga, agamsung a dalha ahi. Asum nei jouse achai nungin, koimacha akithopi ding um talou. Achai chaina hiche gamsunga, vohcha vahpa in alungsetna, voh an vah ding, vohcha an pe dinga hi ana ngansi ahi. Hiche lai vohcha an, vohcha kiti chu Juda te ding, Jews te dinga thet um tah khat ahi. Ahinla thet um le kihinsona dinga chu hichena chu atoh ahitai. Voh an san jong aduchat lou ahi. Amavang chulai mun chu ama dingin, ima jouse kigeldohna, kisihna, apa in lam ahin lhangai in, apa in a nehlou changlhah dimset ahin geldoh in, soh tamtah ahin geldoh in, nomtah hinkho manpha ahin geldoh in, hiva chu akisih in, akisih in, hilai vohkul, ahilou voh an pehna mun, ahilou vohcha kivahna mun, thet umtah mun ahi vangin, apa, akisihna lungthim ahin nei a, kisih a apa in lam ahin jot banga hi, hiche lai mun hi, tunia, inmei um ho, chate dol um intin, u te dol, nao te dol um intin, akoi hijongle iboncha het ding chu, hoilai mun hijongle, ikisih ahile, Pathen lhagao in na atong e ti hi nageldoh uva, thase lou hela, hiche lai muna, semphat ding deina le, kisemphat ding deina a, insung min, hita hen nangma ho lunggel a na umnau hijongle, aphachom ding le ahoi dinga hi pan nalah uva, kisihna nei a, kipah tah a pa hing lam ahin jot banga hi kipah tah insung mi a dinga, kipa thanopna, kinepna, nasuh cheh thei diuvin, athah tah a pan hin la cheh ding le, Pathen toh kibuna, Pathen a kona phattheina tamtah toh kile thei cheh dingin, hiche lai inmei ho jouse, Pathen minin kaga tilkhouvin, chule hiche lai mun hi nangho dinga phattheina mun, kisemphatna mun, kikhelna mun, chule nu le pa le lungmonna mun, hung hi a kikhelna mun hung suh dingin, hiche lai inmei ho jouse Pathen in nabonchauvin nalungthim cheh uva phattheina boh tahen ti chu thumna hin tin, thudang tamtah sei talouvin taona hin mang kate. Loupi chungnung vana um ka Pau ka Pathen, amasapen in namin theng loupi kahin thangvah ahi. Hatchungnung ka Pathen, ngailutna adimset, achate ngailu jing le lhakang lou Pathen nangma tuni chana kanei jal uvin kakipah uvin namin kathangvah kit ahi. Pakai, Bijang MED Mission Department in kum bula tohgon kanei ho, kana gel ho Pakai nangin neihetpeh uva, phat hung che a nikho phat le nikho dungjuia hung che a dungjuiyin, tuni nikho in Pakai hiche lai muna sopi tamtah ho, umna mun, hiche rehab center vil thei a nei koi uva, kivilto thei a ka um jal uvin, ka kipah uvin, namin theng kan thangvah kit in ahi. Hingjing ka Pathen, tunin kihou in, hiche lai mun a um sopite ho ka vet ding u le Hepa, mihem in bon hibanga ka ngailut u, nu le pan hibanga ka lungset u, hibanga ka phutu uva le, asempa Pathen nangin ichan a na ngailut ding hitam ti hi ka mu uve. Hichun na ngailutna Pakai, tuni chan a chung uva na umsah jal in namin theng ka thangvah in ahi. Pakai, kisem phat ding nom a, kisem hoi ding nom a, ahilou le kikhel ding nom a, hiche lai in nahin jot ahi tauve Pakai, lungset tah in Hepa nangman amaho lungthim a Pakai nangman thu hin sei in lang, amaho lungthim a kikhelna, kisihna, chapa vahmangpa, vo-enpina mun a Pakai, kisihna lentah ahin nei a, in lam ahin geldoh a, apa in ahin lhangai a, soh le kol ho ahin vet a, neh le chah ho ahin lhangai a, gilkel dangchah um laitah kisih ahin nei a, hiti a chu Pakai, vo kulmut ahin dalhah, apa hin lam ahin jot banga Pakai, hiche lai mun hi amaho a dinga Pakai kisem phatna, kisem dihna, ahilou nangma toh kihetna, kibutna mun hi a, hiche lai a pat a na phattheibohna tamtah toh kile thei dingin Pakai, naote chate um ho jouse hi Pakai nangin lhagao in Hepa phattheiboh in lang, adeh a Hepa kisem phat ding dei teng le mihem hi thoh hahsa tamtah ka tahsa uva alhung jui in, Satan thilbol theina lhepna jat chom chom alhung jui in, hiche ho jouse hi ajo theina ding uvin Pakai nangin lhagao a hatna le Pakai lhagao a lungmonna pe ding nakoma ka taovin ahi. Hingjing ka Pathen, keiho vang ima ka pe thei pouve, ka bol thei pouve. Nangma hatna sunga thil kibol ahi jeh in tuni khu in Pakai, hiche va inmate ho jong hi Pakai, phat chesa ho a thil phalou tamtah ana bol u, ju le sa ham, kham le thei jat chom chom ham, ahilou pi ham jat chom chom a chapa vahmangpa banga kibol a hinkho ana mang uva, hiti a chu atop nikho a Hepa, hiche lai in mun ahin jot u hi Hepa, chapa vahmangpa banga Hepa kigeldohna lentah ahin nei thei ding, alungthim kon u nangin honpi ding nakoma ka taovin ahi. Alungthim u nangin bot epi in lang, alungthim u nangin suhkehpi in lang Pakai, nangma mi ngailutna, nangma mi ngailutna, nangma mi lungsetna, adeh a kelngoi mang khat seh seh gelkhoh a, 99 ima gel lou a, khat seh seh gelkhoh a holdoh pa Pakai chun, tunin hiche lai mun a um inmate ho jouse hi nangma lhangai a, nangma ngaina le nangma a gilkel dangchah umna pau hi nangin hetpi a, nangin Hepa alungsung uva Hepa nangma ngailutna muchetupi a, hiche lai mun a kona hi kipah thanom tah a Hepa, chapa vahmangpa na in lam apa koma sut banga hi Pakai, amahon jong kipah thanom tah a, lhagao a kikhelna dihtah ahin nei uva, tahsa a kikhelna dihtah ahin nei uva, in lam jon thei cheh dingin Hepa nangin abonchau lungsunga thu hin sei a, alungsung uva Pakai nangin phatthei hin boh ding nakoma ka taovin ahi. Hingjing ka Pathen, hitoh kilhon chun Hepa, lungset them chapang chacha ahiuvin, khangdong chacha ahiuve Pakai. Tu jingin jong hin Hepa, tahsa lama akibolna asot tah jeh in, lhangaina tuchatna jong Hepa um thou inte Hepa. Hiche ho jouse jong nangin lahmangpi in lang, nangma thu le la duchatna, nangma thu le la ngaichatna gilkelna Pakai, nangin phattheiboh jo dingin nakoma ka taovin ahi. Nangma an ngaichatna, nangma hinna tui duchatna pa a hi hinna um e ti geldoh a, speaker pa a kona ka ngailhah bang uva hi Pakai, hiche lai mun hi kikhelna le nangma toh kimutona mun a anei thei cheh diuvin, tunin Pakai hatlou tah ahile, amaho ding ka taopi lungset tah in phatthei hin boh ding nakoma ka taovin ahi. Hiche lai mun hi nangin phattheina nabohsa hi, tunin athah a phatthei boh kit in lang, hiti a chu Pakai, aum jousen naloupina amu uva, ati a staff ho anatong hon jong Pakai, lungsetna le ngailutna dihtah nei puma, hitia chu atohna mun ho kitah tah atoh uva, mihon Pakai huhhingna loupi tah amu thei cheh diu le, chapang tamtah in Pakai semphatna le ahilouleh kisemdohna mun a ahin nei thei diuvin, adia atong ho jong, staff ho jouse jong nangin phatthei boh ding nakoma ka taovin ahi. Hingjing ka Pathen, tuni nikho in nasoh hatlou tah ahile Pakai, hiche lai mun a chate ho, naote ho, sopi ho dinga hi Hepa, ka taona hin, ka tao khel tamtah um in, lungset tah nei ngaidam uva, ka tao kha um a le, adia chate ho a dinga kikhelna mun le kikhelna le insunga dia kipana lhung thei cheh dingin phatthei boh jo tan tin, hatchungnung pen Pakai Jesu mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Tuni program u abana dingin vote of thanks tin hiche hi Directors SCERT ten ahin lah diu hin tin. Aman hiche ahin lah sung hin vote of thanks abana tunia hung kalsong ho hin hiche rehab center hi itia kihong a, ipi ti ti na kimanchah u ham ti jong kihe lou ahin. Chule ipi top le dui, top le doi nei a hiche hi hung kihong ham ti jong chu neokhat hung khom ho la het thei dingin jong neokhat highlight deu tah in bolpeh uvin lang. Chule mabana tohgon ijakai itobang bang um ham ti jong chu neokhat hin seipeh thei leu jong kipa um in tin. Hiche phat hin lu ding chun Director pa kahin kou in tun aman aphat hung kilah ding kipa um in tin. Bijang ECA Mission and Evangelism Department na chung uva kakipah uvin, keihon chan loupi tah kanei diu, nei hung lahpeh uvin, ikisel tauvin. Pathen koma hi, vangam ikai tou kal pan u le hin, share nei khom ding dan ahitai. Kahin sei kiti le la, ahung nei tauve. Achun ba, kipah mama jing e ti chu kahin sei in tin. Kei chun, kahet khah lou ngan chan nahung diu ham kati le. Atamjo kahe. Kakipah behseh jing e. Hiche Serenity Care kiti hi Good Samaritan Foundation activities, part activities ahin. Hiche hi masa chun Good Samaritan Foundation in Phula Land ti in ibol uvin. Kum lhun kon le anu apan von achohpeh jou lou ho chohpeh nikho in ikimang ahi. Hiche Charity Day Phula Land kiti. Ahile 2016 vel a pat hin igam leiset hi vena le lungdon um thim in. Hiche lungdon ahung thim chu mi ho hi vena le lang chip chip thim um jeh chun. Hiche hin 16, 17, 18, 19 vel a hi ahung kichepi hi, street na hi mi hi kihol a, in le lou va um talou, lampam banga khamna theinei a um ho khu. Hiche khu visit kibolpi jin, chuche chun amaho koma hin jan le, amaho en le lou jeh chun neh thei ma ni kipe ti. Hijo kham kham chun Pathen thu ni kiseipi ji. Hiche chu hung kibol in le. Chapang ho hi, hiche le 2018, 19 ti vel. Amaho hi camp jong kibolpi hi. KKR complex a khan. Camp a akineipi in chukit le. Amasa chapang ho ana kibolpi tabang chu amaho Phula Land Festival ana kimang khompi. Akah le amaho chu, ya, Blessing Day a kikou jin, gift ho, blanket ho ana kipe jin, asam ho ana kihopi jin, Pathen thu ana kipi. Ahile, na kisem phat diu ahi ti chu i target. Na tahsa chu chan le hen lang, AIDS vei lang, ipi vei jong le chun service chu most important ahi ti chu. Amaho koma ana kisei. Hichun chapang ho hin, hepa kakisem phat nom e kati le, ti le. Hilai pa chun challenge hung soh kha e. Kakisem phat nom e kati le, hoiya kaum dem ti. Hiche jeh a chu 2023, 23 tah le poisa kana. 23 a chu hiche. Kakisem phat nom e, hoiya kaum dem e kati le ti purpose a chu hiche hi, kanu koma, hung ding taro bai. Kipa me. Kanu koma, loan nei lahpeh uvin lang, ama government service ahi a chu. Loan nei lahpeh uvin lang, hilai sa uvin katin. Kakisem phat nom e ti ho toh um khom ding ahi. Hiche construction hi kipan a, 2024 April a hi, tarik 4 a, la puna. Ha? 1 lo. April 1 a hi, la hi, lutna kiti le na, kensona, hung kibol a, Straight na um chapang 18 toh, eiho hi kalut uva, 18 toh chu hung khom kahi pen. Hichu khat chu, na purpose ipi ham, ahilou le, ina kipat nau ipi ham ti chu question hung jia chu na. Hichu hin, keiho hi katam, hichu, kalungthim ahin. Kaneo lai, kapa in, ipi ham, lamlen le lamneo, ipi ham, van gam doh khat, dam lampi kisem khat hon a, picture khat neipe in. Kapa in Christmas gift a chu neipe in vang kakit e. Hichu, hichu hi tu jong kalungthim a um nalai. Hichu kakisem phanom e ti hi mi lhom ding mo. Hichu va naote ho hi kakisem phanom e ti ho chu hung ahin, anu apan force a ankoi ho chu kalah lou. Hichu ama chu kisem phanom lou ahi a chu. Athei dan a hung koi ahi a chu. Hia chu force ho chu ka khuna, khuna chi le kati ji ve. Ama le ama mong mong kakisem phanom e ti chu, ibolnau project purpose ahi a chu, kakisem phanom e ti ho bou chu kila ahin. Kalhom hi van gam lampi a chi chu alhom ding mong kahi ve. Hichun, houbung mite hon jong, van gam lampi a ahilou, kakisem tai, kakisem phanom e ti hi, chapang atam na ring a, nin taopi uvin ti chu. Kakipah behseh. Kei hin, kapohnat chu, chapang ho, ijou isei u chu, igam a muthim um a, hoilai a mei kakipah na, muthim lah chu vah e. Hichun, i mission mun hi khel taute, eiho koma ta, ti hi, kum khat ni kum ta, Kuki Baptist Convention Assembly anei lai tau le kha kamo pi. Tu i dinmun u le, ahung lhun ding dinmun ho hi comparison kabol a. Hichun i project u, na project u hi, hin khel lou chun kati. Tua ho hi, akipan nalai hin, ijou phat a hin, lampam a athi tamtah um ding. Odi a thi hi, Biang khoto a tamtah in lut nalai. Meitei hon atha sanga, eima le eima kithat, hung tam ding nalai. Numei, ane tamtah hung ding ahi. Ahi chu, gollhang ho hin, gu, gu, tia an gu jou lou phat a hin. Biren in, tia, flash trade, tia, kan pu lo chu na. Tia chu, hichi time a chu, i nungah ho hi, an nehsah le, i nungah ho chu, nopchonna le, ahilou le, upa naolhang ho koma sum hol a kache thei. Immoral character chu um ding. I lah a hung ding ahi ta. Hichi phat a chu Pathen gaosapna achan phat a chun, Churachandpur a Kuki nam sung pumpi chu sapsetna chang ding, dana, kana, hagilna, nikho suh ding ahi. Hichi chu hahsa maisah vanga ahelou hon athei lou. Hia chu kaloipa Khaiho, pa ho, nua kong su te kilou. Isei uva min ahelou. Ahelou ho chate chu, achate ani nge chu ama ahelou. Hichu achate addict phat le ahi. Addict phat le rehab center a koi phat le ajo a koi. Hichu tu chu hi, i vision u kitu thim tu chu, ME department nin, hichi tabang lunggel nan nei uva, tua keiho homcha, ni hung tilkhou u hi, kakipah behseh uvin, tuni lha, message sese a chu, i kikhel thei u hi na. Tuni lha, message sese a chu, isei u chu la, i kisem phat nom u le, akum angai poi, alha angai poi. Decision he te chu la, tuni lha message sese a, decision la thei ngai. Keiho hin, jan lha chun, jan hi, last week, last month chun kani bol u chu, ahipoi, Pathen direct taote kati uvin, kan fasting prayer chu, ni thum kani lah u hin. Isei sei le mi dunglha ahitai jeh chu. Tao ding, vai tao ding, warden pu lamkaina chu tao ding, Pathen toh direct kihou tao te. Mi ngansi tapou te, eima te. Ni thum kani bol, ahi, chomkhat jou le, asao joi bol ding ta kakiti mo hin. Kahepoi, na Pathen in pha asah le, asao joi bol ding tin, nipi pau le kathusei hi kitoh lou ahitai. Hichu non, World of Thank nati hin. Thusei la la ha pi chu World of Thank. Mi welcome speech ka kisei chai ji ta na. Hichu hin tin, hichu NGO ten introduction speech ti tabang kho kan man kit ta chu. Hichun, hua toh khompi ho na, loi toh ho yu le. Khonung le lampia namu phat le. Mi ti mu chau e, lou ne lou tam ta ka mu hen na. Nung ki kho ve ka tin na. Warden pu lungset tah nu ding o. Warden cum chaplain hi, ama Bible langa BD hin na. Hia chu chapang ho Pathen thu ama na lamkai he. Kipa me na he. Supervisor pa hung tin o. Supervisor hin ama hi galjam chi kahi uvin na. Ama jong school langa pat na hung a. Ahivanga, hilai a activity ho le, ho ka ho ding ho ka. Hiho jouse chu, ama jong chu. Hia, jo khama Pathen natoh ding adei ta jeh chu. Hiche ini kasah pen jeng ma na na. Ka kipa leiset a, mi jouse ei la i kona kichat thei lou ma, atam jo man toh e. Tua jong hi, pulang sese tua man aven in, asung lang hi, chaplain pan akiven ahi. Steward sese na, leader sese, na pa long ding jing lo. Asung jong pu jong, with security, all. Hiche la hi, akisem pha jong kong, akum le lou jong um kai, hiche la hi. Hichu kihon, keima kadam ta jin, please to tao. Keima, akum le lou jong ko, amaho voluntary a hung tong um in, na. Ala, adang akisem pha hi, keima kakisem pha tan, aban kasem pha te tia, amaho kipe lou ho hin. Kihon kachepiu hi, genthei tah a ina ti toh, genthei tah hung ngol jou lou ho chu in dallut. In dallut phat ula keiho hi, hichu katilkhou, step by step a katilkhou hi. Keiho jong nang banga chu, kani ngol leu kati, ama ngol talou chu. Kadoulal dan dan, adoulal vanga chu ama ngol ta chu na. Experience a pun chu, hita chu hung to kal, hung to kal kai uva, hia kakichai ta le voluntary a keiho hi, hiche ministry na mama chu, anung toh kei na. Hichu khat, kasei in tin, kakipah behseh. Ahile, Lalpu lang hung ve khang tu, please. Bijang ECA Church kan dia no dam son ti tao na. Ve samo de na. Bijang ECA Church. Bijang ECA Church. Bijang ECA Church. Houbung in angaichat pen chu damna, houbung damna hi. Finance a kona kina thei, power a kona kina thei. Hiche jouse chu umna lou dinga, tuna hi achonset pen sese, kan sah ma le, kipah e. Mama jingin, isei ma bangin, hiche center hung kihon lona jeh, hung kidoh lona jeh chu hile. Ahung a hung kivisit ta le, min jong, itia kipan ham hilou le, inmate ijat um ham, koi koi chu ipi ti ti lamkai ham ti chu min hin doh kha le chun kahepoi kati di chu. Hung hithei talou jeh a chu, neokhat background thusim tia chu, hin haina in ta kahin tep ahin, kahin tepna bangin director pu jong kineosah tah in ijakai hin sei cheh piuvin, ta um thei. Chule, keiho kabol ding uva lom hi chu kahung bol u ahin hiche, kahung bolna ban uva nangho in phattheina o, phattheina kamchang houbung a dingin, nabon uvin neisah piuvin hile, nachung cheh uva avel in kipa thu kahin sei e. Tuhin, vahchoi la khat nangai hitiuvin. Nungah Ngainini, nungah Nengchan, vahchoi la khat nang sah peh le kipa um inte. Pathen vahchoina dingin Pathen mi ngailutna thu ti lai sam. Loupina Pathen chang te. Kipa um lheh in, vahchoi la ngeitah eisahpi u nunga ningcha chunga kipa thu isei uvin, kikhenna diu nei cheh cheh le nom cheh cheh jeng in na, nom nasah nauvam? Natoukhop tauva? Kitoukhop i um le program hi la bei hitan, Bula kithah pat ji la um pon na. Chi hi ngin. Tahsa le lhagao a kiloikhom anop dan hi. Tu chunga keiho kahung kalson lou nau hile, join lamkai jousen ahung seitan. Hichea aga hung potna ding, katoh gao ahilou vale keiho hung lona aga hi nangho kingam ahitan. Hijeh chun naote ho, hin ti jing in katin. Ahilou le, kei sanga upa jo i um kha diu ham le kei pon na. I um kha jong leu jong le kihouto tau tin ong. Achulang pang chu hai khat dau tin. Naote ho kaga tepna nom chu hile. Tuni lha Pathen thu le la kimanchah nau hi, amin maimai a gel uva le, agai ma umlou ding ahin. Hijeh chun tuni lha kimanchah nau hi nangho lunggil tah in gel uvin lang. Kei a dinga chu Pathen in last chance in eipeh na hin sol ahi, ti ama nagel uva. Pathen bot kitai bot diu kanom in, John speaker pan asei bangin, Jacob min Pathen akibotpi chun, akhut ham ahilou vale, hoilai ham ahi akiti pon, akhelgu kipel louvin abon e kiti ahin, khelgu kipel kiti chu, mihem a dinga chu, thohhah loi la thohhah pel loi ahitan, hichan geiya chu phatthei achanna dinga alhalou abot ahi. Chuchu ahile tunia nang le kei nong Pathen imuna dinga chu, nang le kei kihambol angaiyin, eia kona kihambolna, eiin ithei toh isoh phat le Pathen hung ahin, Pathen in na ahin toh ahin, nakihambol diu kadeiyin, chule, ijakai a Pathen sung jing puma taona kathu a. Hiche lai center a kona hi angai ngai a kile louva. Lhagao hinkho le tahsa hinkho sempha a, khosung cheh u, insung cheh a manchah pha hithei soh kei dingin, kei conductor hina nong kadeisahna kin phongin, chule nanghon jong theitop soh a pan nahin lah diu hi, kahin tepna nom nahiuve. Ti chu chomcha khat kahin seina nom hi intin, tua hi iphat u hi, kichai ahitan, ikilhadoh na diu le refreshment chadon taona hi, Pa Seilen John in manpeh diu hintin, tuhin ama phat la ding kahin kouve. Chule tuni lha a conduct kahin tuna sunga deival jeh a seikhel bolkhel aum a le Pathen min kingaidam ute. Ka Pakai u, ka Pathen u, haitia abang hi jing jing, chule avan mun loupi a, avantil ten atheng, atheng tia asap u Pakai ka Pathen u nahi jeh in, namin theng kahin thangvah in ahi. Pakai ka Pathen, Hepa, kakipah uve, phatbul neipatpi uva, tachu lungsetna noiya neipanpi nauva, Pakai, mihem hina jeh a kabolkhel u um le neingaidam uva, Pakai, kabolkha u um le nangma in michan cheh uva dinga phatthei neibohpeh jouvin tin, cheng a ding chun Pakai Jesu Christa min kathum jou nahi. Amen.